Eskola Pré-Eskolár Rai Kameli Hamorin Timor realiza graduasaun ba etapa dahuluk tinan 2025. Iha sábadu semana ne'e, Eskola Pré-Eskolár Rai Kameli Hamorin Timor realiza graduasaun ba estudante na'in-haat ba etapa dahuluk tinan 2025. Fundadór Eskola Pré-Eskolár informa, Eskola Pré-Eskolár Rai Kameli mai ho nia vizaun atu garante kualidade edukasaun ne'ebé aas no marka diferente ho eskola sira seluk hodi kontribui ba dezenvolvimentu edukasaun ba labarik iha Timor-Leste. Entaun eskola ne'e hamriik iha 2000, hahú ninia aula, atividades de aula ne'e iha 2025, iha Janeiru. Iha até data ho esforsu ne'ebé ami iha, ho nia kondisaun ne'ebé ami iha, maibé ami hakarak atu marka diferente de'it katak, maske eskola ne'e eskola privadu, maibé standar, ami hakarak standar ho internasionál, ho nia fasilidades, nia kualidade. Vizaun eskola nia rasik ohin hanesan ha'u hakerek ne'ebá katak, ami tenke kria kualidade ne'ebé mak aas, marka diferente ho eskola sira seluk. Ami la halo kompetisaun, maibé ami marka diferente. Ami-nia diferente ne'e maka iha modelu hanorin sira, modelu aula sira, katak estudante hotu-hotu hetan edukasaun ne'ebé mak hanesan, i ho kualidade. I iha ne'e ami la kria katak estudante hotu-hotu ne'e ida di'ak liu ida, maibé tau hotu-hotu hanesan. Maibé ami nafatin, ami-nia ezisténsia pale ida ne'ebé maka aas liu, maka estudante nia kuandu pasa ba iha primeiru ou segundu anu, ne'e nia tenke lee mesak. Ne'e ezisténsia ami-nian, nia tenke lee mesak. Depois ami iha kelas múzika, ami iha kelas komputadór, agora iha planu hela, maibé kelas múzika la daudauk. Ida-ne'e hotu ami fó free. Ami la iha charge ba iha kelas múzika ba iha wainhira, ba estudante ne'ebé eskola ne'e, ba kelas múzika ne'e free. Atividades kualkér ne'e free. Tanba eskola privadu foin hahú, maibé ami hakarak atu marka diferente, ita haree ba ekonomia ba iha ita-nia rai ninian. Iha fatin hanesan, Xefe Jestaun Programa Edukasaun Munisípiu Dili afirma, eskola pré-eskolár mak sai xave importante ba kontinuidade aprendizajen estudante ida nian ba futuru. Agora daudaun, ita-nia Ministériu Edukasaun esforsa an maka'as para bele lori edukasaun pré-eskolár ne'e to'o iha área rurál sira. Tanba ita hotu hatene katak edukasaun pré-eskolár ne'e maka sai xave importante ba kontinuidade aprendizajen estudante ida ninian iha futuru. Se kuandu pré-eskolár ita la hatene, ba iha primeiru anu, dala barak ema dehan labarik to'o kintu anu seidauk hatene lee, porke nia la liu pré-eskolár. Tanba ne'e maka agora daudaun, ita-nia Ministériu Edukasaun, hamutuk ho ita-nia parseiru dezenvolvimentu sira, liuliu parseiru sira ne'ebé ke apoiu dezenvolvimentu edukasaun iha Timor-Leste, hahú book an servisu maka'as para oinsá ita-nia oan sira ho idade tinan 3 ba leten tenke asesu ba iha pré-eskolár. Reprezentante inan-aman agradese ba eskola pré-eskolár ne'ebé durante ne'e eduka labarik sira ho tratamentu ne'ebé dignu. Ami agradese tebetebes ba ita-boot sira laran di'ak. Durante tinan ida, ita-boot sira atua ami-nia oan sira ho maneira, ho kondisaun hotu-hotu, ho kbiit másimu posivel imi fornese, dala ruma liu imi-nia espetativa. I imi atende mós dala ruma ami inan-aman sira-nia ezijénsia. Ami ezije oinsá ami-nia oan sira mai eskola karik hetan tratamentu ida hanesan, hetan tratamentu, ami hakarak, ami-nia espetativa oinsá mak ami-nia oan sira bele kompete, nia futuru ne'e ami bele haree hetan kuandu sira fila ba uma. Enkuantu pré-eskolár hahú nia prosesu aprendizajen iha Janeiru tinan 2025, no hahú graduasaun ba etapa dahuluk hamutuk estudante na'in-haat. Totál estudante tinan 2025 hamutuk 24, no kompostu husi mane 12 no feto 12. Daudaun ne'e estudante foun ba tinan 2026 hamutuk 29, kompostu husi mane 12 no feto 17. Husi númeru ne'e, totál estudante hamutuk 53, la inklui sira ne'ebé seidauk rejistu.